Darwin. Kapunin, kapunin. Diego. Ito ang highway, papuntang Brittany. Ayan, ito po ang Brittany. Ayun. Ang Brittany. Ayun. Game, kapunin na, kapun, kapun. Kapun, bilis. Kapunin. Kapunin si Master, kapunin. Kapunin ng itlog. Nakapunin. Game, sa'yo na kasi. Yan, sige pa. Ayun, ang Brittany, ang layo na bahay ni Lugan. Ayun. Uy, bahay ni Lugan yan. Bahay ni Lugan. Sanjo. Yan. Yung kanina nag-iispadahan sila, ayan no. Oh, masagalaan. Yan. Oh, Lugan, Lugan. Tingnan lang, tingnan lang ha. Eh, baka nakakapa ko ng 8 yung ano dyan ha. 8 dyan ha. Saging, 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 saging. Laki nga ng Brittany, no? Yan, no? Yun! Alam mong gago. Erod, sunog. Erod, sunog. Sunog. Erod, sunog. Erod, sunog. Erod, sunog. Ah! Nag-docu dito na pa. Sunog. Erod, support. Yan po. Erod, support. Ay, dali lang. Bakit na nito kayo ang dayani? 1, 2, 3, go. Saging, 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 saging. Saging, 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 saging. Erod, erod, erod.